Yén bena tangkil kekalang kepatiang desajan bena tahu patut takut pun sing. Sarwang pejalan nih, mesti bicara sih. Sing uluk-uluk orang terus. Oh iya, Ratu, Ratu Gusti Patih, bulus-bulus medal palungguh cokor, Ratu. Raris Ratu Gusti Patih sampun lumalang. Iya, maka nimitane Patih Sangga Patih. Mula wonten ing Aduh, bos Patih Sang Apatih. Aduh, dini dini, Kediri dini. Iya, tukang mapepasih. Adi wastan palungguh Gusti. Siluh kalian tos kalu. Dosane maparang, rakyat tas kala maguna. Edu. Oh, iya. Ayu nunane palian, ayu nunane palian. Oh, inggih titiang sampun sayaga, Ratu Gusti Patih. Iya, tiang menjadi kelamuan ini. Iya. Yan, yan, tumawas, yan, diri kalaman. Sriwati Palungguh Gusti, marangga Sangga Patih patut pujian ida setata. Awak. Ngidu. Yén bena tangkil kekalang kepatiang desajan bena lén-lén. Apa tu, apa tu? Inggih, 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 inggih tu. Aku dalang, dalang, dalang. Inggih, apa inggih? Oleh, oleh, bena. Inggih tu. Bena bawan pun sira. Kalian tas kanu. Inggih wibawa. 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 Ah. Swabawa. Saja. Iya, iya, namit sumawih kelawan Sang Hyang Aditya. Iya, nalih. Mirip sekening Sang Hyang Aditya. Sang Hyang Baskara Dipati. Sang Hyang Surya. Surya. Lah, enak tontonaken gati kanang Sang Hyang Surya. Nggih, Sang Hyang Surya. Yan, yan, sumilip yan, kemana wonten ing soning mega. Dirasa mengkok. Gedén gulem. Menawa matetakut pun sinten. Dadi rasa jejeh ring adangané Gusti Patih. Ngejun bela bawaan pun sira. Taskala maguna kayu. Ri sapangedal dané rakryan Patih Taskala maguna kadi rasa suryané mengkeb, mengkeb diamu. Waduh. Wah. Ini Gusti Patih rangsang-rangsangan. Terus. Solo, solo. Semangat, semangat. Iya. Metu ya tukang prabawa kayu kayang satu ratu. Nah, tadi antasane kedua. Pesu prabawa cara bawa tanganane. Iya, maka nimitanian mangkat. Apa awinan kita? Tapi awinan itu. Mapan riwus ri kraman pun sira lakurian. Mangarang sugatiné kanang busana kepatihan. Nah, ané mawinan sing ada lén. Ri sampun anggadani nganggé busana kepatihan. Iya, ya tuluwé ya kang busanané. Apa? Luwih busanan idané né. Lamé akena wit ning gegelungan. Gegelungan. Iya, gegelung kekelopi. Gegelung kekelopi. Iya, petitis muang garuda mungkur. Ah, petitis, garuda mungkur. Dewa king yatu dening sarwa manik. Patut sarwa manik. Sesocan birah. Iya, to luwir niat kunang-kunang sayuta. Hei, yan kepiakan kanti maniké titiang. Cara kunang-kunangé aja. Udah, liyané. Wih, sayuwakti. Iya, sumpang sekar warik wang ya ketanan. Agon guna. Sekar warik wang. Oh, pucuk, Pak. Iya, pu ya tumutangian. Yo, yo, teki sirang lakarian depan. Waniya ayu pangakena gati di kanang sekar warik. Apa mawinan dadi Gusti Patih bani nyumpangan pucuk bang? Pang sing benung awak-awak. Nggih. Cara alikan gumi, cara candi lantasan. Yayan tan weruh, pastadri gati di kanang sastra. Yayan sadurung sida. Wang ringkes yata gati di kanang dasa aksara. Wan walakan yata gati di kanang catur sanak makabekan. Sokondang binawang sastra. Sidang sastra ngringkes dasaksara. Mesidang catur sanak kanggo pati prajapati banaspati manas pati raja. Ayu kita langah kelanggana. Waniya anyumpangakena gati di kanang sekar. Oh, mawinan sokondang jaga. Yo, ngawang sumpang pucuk bang. Mapan dona kautaman sastra. Pang sing kadung-kadung campah sastra puragam. Yén sing raga wangi dunya turin. Kautaman sastra. Pang sing cara jati. Meles ungen baru lekat kondén nawang kasukseman, pengnyah ngenah bagus, pengnyah ngenah iring, pengnyah ngenah mawibawa, nganggon bunga pucuk bang, kéwala sukseman bener sing. Pengnyah ngenah bagus, pengnyah ngenah mawibawa, nganggon pucuk bang, sing dadi kuat. Yén satuang tugasé malu. Nggih. Yan tan pastat weruh kanang gati di kanang kawisayan. Rinasuk pepek yang tukang suruh, tan waniya anyumpangakena gati di kanang sekar. Yén aliang ipitan, yén sing nén pepek sastra dia. Sing bani lakar nyumpangan. Kéto gumi dugasé malu. Oh, dugasé. Kéwala jani lén alikan gumi kali selawe. Ameh akena anu yang tukang kuaca. Pang ya tuwarnanya, sat luwih ya kuaca sang Gatut Kaca, anto kusuma ya tuwarnanya. Boleh wacan beno barang, sat maka wacan sang Gatut Kaca, anto kusuma. Oh, Soca. Soca, nggih. Mirah Windusara. Mirah. Kresna Dana lan Jaga Satru. Mirah. Kresna Dana. Windusara. Jaga Satru. Ci, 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 ci. Batu akik. Wah, wah, liolas yén cai tangkil ka Karang Kepatihan, da pesan ci nyatuang batu akik. Eh, niki anggén titiang perhiasan ring peken. Yén soroh batu akik satuang di Karang Kepatihan, anggon bena batu singkat. Ah, di Karang Kepatihan dadi batu singkat. Yén jumah cai sing batu singkat. Men. Baju bantingan singkat. Iya. Iya. Iya, kampung. Eh, sampun pelungguh Ratu. Geringsing ringit yata mangaran. Geringsing. Geringsing ringit sampun sini Bangli. Bed cover. Adah, pules lah. Iya, pepetek pujangga carma juga. Pujangga carma petek. Sabuk, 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 sabuk. Ban kulit leli. Apa makon dimitanian mangkana? Di mana? Mapan yaya degi pinaka jiwa. Pinaka pangrep yata gantini kanang dasindria. Wetning dasindria, lamakane sida matemakan pandasa guna yata kanang. Wah, bener dasindria, bang dadi dasa guna. Wetning dasa guna matemakan yata Sang Hyang Pawaka. Iya ngeseng sakananing satru wonten ring kuat. Itu tadi Sang Hyang Pawaka. Ya, ya, Sang Hyang, Sang Hyang. Punya saratu Bang Hyang di tiang iring komando. Lawan. Woi, lurus orang. Turaduh, turaduh, turaduh. Turang Sebawa. Ya. Ya. Hui. Ya. Hei. Sadar. Karuan ban mais. Sing, sekarang, sekarang. Iya, tinggung, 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 tinggung. Dongkang, dongkang. Gebak bungut sini nah. Kenapa di tangan dulu? Kemengang, kemengung, tinggung, si mesaut, kakang mah. Oh, benten anu. Jadi, Ci. Cai dongkang, cai dongkang, cai dongkang. Kakang mah. Kakang mah, ulangi. Ada ulang. Ah, jumuni. Ada itu. Yo, tinggung, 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 tinggung. Wah, kakang mah, kakang mah, kakang mah. Wah, jekolan, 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 jekolan. Nyangket, nyangket. Nyangket. Jajebulan. Kan, kan ngerti ya. Tapi artinya dulu. Aduh. Iya, Bang, nyatuang mamah nomor satu. Iya, kayaknya begitu deh. Ya, nak main drama, sing bisa bahasa Kawi. Tapi artinya. Ada gula. Ada gula. Nggih. Yo, cai lihat tuh, yo. Bawa dulu. Pesawat. Nggih. Sing kurang, gitu. Kurang, nggih. Beres. Beres. Ci. Ci, wéh. Aduh. Belum, belum. Nah, mara mau payas. Sampai nanti patih. Sorry, sorry. Wéh, jangan, Ci. Adih, gitu. Ya, apa lu? Welek ada nu kéné lelima di Karang Kapatihan bisa mati ngadeg mati. Kéné nu. Hah? Wéh. Wéh, ya, baca. Wéh. Boleh, boleh. Wéh. Apa cara kerauhan sih? Panitia pelih nyai kalang alih pergi lo gedé-gedé. Bangsing bakat goblok kamera di muka. Bener. Dados matiosan majanggelan pamargin Gusti napi wau. Sri Karamadé. Ri sampun palungguh Gusti sané mangkin. Wah, genu wirasa lawan sira celaka makuru. Saya wakti wantah genu rasa anggén Ratu kegarang pikayun Ratu. Waduh. Silakan kumakuru begitu. Nah, parekan aci buka jangan. Inggih, titiang, titiang Gusti. Napi wénten tunas pawecana? Bina ritoas nalon dadi ulun kayu mangki. Dirasa melenang kayun bena pamuat. Mapan liwus anu karena. Risampun Ratu mireng. Satnyanira Naranata yata mara wonten ing paku. Ketika itu anaké agung dini, di jagat Kediri, di Pamaruman Paman. Anu rentuh sanyan pun sira Naranata. Wénten raris bawa sida Sang Prabu. Lama kani sida yaya teki sirang kas karuman. Nggih, mangda para sida Palungguh Gusti. Pinaka duda, lamakane sida lumujung yen nomor wonten ing gerah. Mangda Palungguh Ratu pinaka utusan mrika ka jagat Wirabhadra. Apa maka nimitane? Napi mawinan? Sira Naranata sreda lawan sirang rakryan mepati. Apa né ngranang? Napi sané mawinan? Sangkaning parcaya sira Naranata kelawan Saya wadi Ratu. Macan gading tanggung jawab kepercayaan. Bantos ning ulun pinaka patih sanga patih. Patih sanga patih. Patih Satya. Patih Satya. Mapan pangsik muka sida. Mangda kadi namawa. Di subane man negak di tongos ane luwih. Adone tongos negak to ulian nyeri panjang. Betul. Negak man tongos luwih ulian nyeri panjang kalian. Di subane man tongos negak ada kediaparan buka jani pangsing kadi menama. Aduh, harus bertanggung jawab. Sing lak ati keto. Lak tu. Di menang alih kursi ke menang pendek-pendek pun ke masyarakat. Betul. Benyah bumi lantas cara jani, benar ni pemimpin ngeluangi panjang, dong pemimpin nilah ngalih tongos mengkeb baju tepung banyak. Betul. Yen dini ada mirip pemimpin keto. Yang dadi pemimpin dipilih oleh rakyat. Bendan tu, di jauh tu, yen ada pemimpin keto je kanggo ah tengok ke nangon. Oh, sing, masih perlu dipilih lagi. Kayaknya Gusti Patih tuunan. Hah? Gusti. Tapi Gusti Patih tuunan. Jangan nih. Mapan ring kramané ulun pinaka Patih Sang Apatih. Patih Sang Apatih. Hana yata gati nikanang carma. Hei. Boleh. Jadi misal dia pinaka pedadi pekebak. Ah, ngelah kulit. Ada né kulit rakriana patih, misal dia dadi tatakan. Aduh, punika Patih Sang Maraga Cina. Hana yata gati nikanang galih, pinaka saka marana. Aduh, kurangnya yang ada kan ibu. Hana juga gati nikanang. Nggih, getih. Ini. Ramakané sida pinaka luahing gangga. Waduh, jagangé tumpah. Pinaka panunggalan danu kelawaning segara. Ke pinaka tunggalan segara. Bendan ja. Yén ada pamimpin angambakaken kayu mangkana, pasti ku ketu gati nikanang buana. Sayogi boleh pinaka. Iya. Boleh sampun mangkin Ratu. Sing nayang tugas yang sudah kupercaya. Ya. Belanin panjang. Artinya dia wadah belanin panjang lan jagat dan terus. Paling tidak sih. Inggih. Ayo, kayang titah sira Ratu. Beda dari bawah sida Sang Prabu. Sandinané mangké juga. Nah, rahina mangké. Ulun datang memilih tenang dewasa. Patut anu ngarah dewasa mana yang mangké. Wah, bomo, bomo mangké. Nggih, tiang terus margi ora dulu. Lumujung ya tuh baru ada di Ratu. Lamakané tanpa lama-lama, rong baru ada Kadiri. Masih baik bakal wong jagat Kediri, Ratu. Wah, mangkatnya dari kamu. Jadi.